Konflitu entre joven sira kontinua akontese iha sidade Dili, tanba falta kontrolu husi Polísia Nasionál Timor-Leste. Deputada Bankada KHUNTO, Olinda Guterres, levanta asuntu ne'e iha plenária Parlamentu Nasionál, segunda-feira, loron 20 fulan Marsu ne'e, liga ho konfrontu tuda malu iha tempu kalan iha ponte Comoro nian, foin lalais ne'e, inklui kazu sona malu entre grupu arte marsiál ho arte rituais ne'ebé akontese iha Kulau Becora, Dili. Deputada Olinda kestiona servisu polísia nian durante ne'e, tanba governu hasai ona sira-nia saláriu, maibé servisu PNTL nian to'o agora la efetivu. Iha parte Comoro, ponte sorin, horikalan simu telefone, ema tuda, dehan karkana tuda, tuda, hela kalan iha ne'e semana ne'e laran, tuda, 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 fatuk husi ne'ebé sira la hatene. Ne'e husu ba polísia, sira-nia saláriu, sira preokupa sira-nia saláriu. Hotu tiha ona, aguenta dinheiro estava sempre sira la kontrola. Te ema sira kalan la toba. Konforme rona informasaun, horikalan tuku 1 sira telefone mai, atu hasai ne'e. Ida tan fali, maun-alin na'in-tolu ema sona. Ida ikun ne'e mate liu, nia alin mate liu, na'in-rua mak todan. Ne'e iha ona polísia nia liman, ha'u husu ba polísia sira, karik tama saida maka sá akontese buat ida hanesan ne'e, governu maka iha ona polísia nia liman, polísia maka hatene ona. Ida tera ne'ebá. Ai, kuandu nia mate ona, kalan nia mate ona, entaun kalan to'o nia teri mate. To'o dadeer tuku 6 foin moris fali. Ne'e ami labele iha. Husu ba ministériu kompetente, tenke kontrola konta. Tesi ai, ne'ebé tenke aviza para ami sira ne'ebá ne'e. To'o oras hanesan ne'e ai la kafari. Ida aviza la iha. Ai ne'e kuandu naran katak sá oras nia mate, nia tenke kalan nia toba nia tenke mate. Labele be oras ida rua, moris fali la iha ida. Tanba ne'e nu'udar membru Parlamentu Nasionál, nia husu ba ministériu relevante atu orienta membru polísia sira kontinua halo operasaun iha área hirak ne'e, hanesan Tasi Ibun, Estrada Ninin, suku, inklui bairru sira iha Dili laran. Polísia tenke kontinua fó atensaun ba grupu joven sira ne'ebé tuur hamutuk iha luron, bairru sira, ikus mai kria problema no sona malu. Reportajen Melda Fátima, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hetan informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.